Good morning. Good morning, most unique people in the world. Abay, hanyo nga patyen nga datayo nga Pilipino, nangruna ka datay nga Ilocano, datayo ti most unique people. Apaya. No adda datayo ka very creative, very andiya ka mo product basta na mayat ti diskarte tayo nga tattao nya datayo nga Pilipino ore datay nga Ilocano datayo ti awan masayang creative di panunot tayo nya najibadom kadaanen hamo nga ibaleng apaya kartibam agbalin apunas nya Naji pantalon mo kadaanen, kadagitay agmumula, hamo ibalbalang apaya, agbalin ang masitira, nakakayang di pantalon, ijay nga iso ti masitiram. Dahil diinang ko kasi dyan, nadiskarte. No nakakita dahi tay cup noodles, gitasa na, hanga gumatgatang ti baso, dahil diinang kadatasa, iso ti agbalin nga tasa mi. No gumatang ti kape, dahil ti adda baso na, ta, isonto ti, baso mi unique nga di inang never nga nakita nga gimatang titabo tatitabo mi kaday tay nagyan ti asiti nga kaltex ta agmikmikaniko day di amang ko dayay ti ikaten na di ulo na dayay ora ibansa-bansag mo dayay ora ikakok mo ti sulpeng nga kabsat mo hanga mabitak dayay dagitay lako datatay kastam latatag dayay di kaltex nga dagitay si tabo amuyo dayay anyo nga mo ta rich kids kay nga road dahil timot tabo yung tatan ka 20-20 malaksid motor kung kunanan sa mo dahil tayo sumula or-orayin nyo ta 20-20 lahat 20 pera motor kunanan at tawaran naman ti 20 di motor kena diskarte dahil ina kasi ado na kitay very productive nga maaramid kanya tayo datayo nga Ilocano ay apo dahil di inang talaga Jack Pulos nakita nga gimatang ti masitira lata ti sardinas, bitak atimba, bitak nga agraman inuduro, pagmulaan na, paggardenan na, mulaan na tarong di inuduro nga rod. Nabungan to akin, naisot na karwaman na nga rumrumwaran. Ala, very unique. Uray idi elementary act, dayay malaksid dayay agkalob nga plato, adya ka mo na sigurado nga naginatang nakaalat unique nga pagbalunan. Unique, anya dayay Magnolia ice cream. Dayay kasi nene, dayay Magnolia nagyan nanti mag-iso pagbalunak idi. Tapno sigurado, apan na tinalyan DJ kalob kin DJ nini bagi na tapno nga agsina tadi nga mapukaw. Tinalyan na lang arudan at dapay nagan na ropo bi abaya ubog kamanggaan santak mabalin nga ibuson. Nalabos na dapay lamang takaw mga data nga 2713 Philippines laman. At dalang arod talinan nakanagan pay. Wano pang panunutem datayuman nga Ilocan datay mga Pilipino ti naglaing nga mangnagan ti gamit tayo niya. At nakita nga brati katikista idi seminarista akpay nakakabil ginagan na poblasyon bla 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 Ilocosor mabalim mo ibuson jibra no maianod. Diyan ibagbagan at kababay mutan. Ngam kasi datayo managanan amin. Kala di pagbalunak ay so apon pagyanan lang roti ice creamon. Apay dapat lang tamang takaw. Datayo ang kita di bulpen mo nanaganan, di pahayong mo nanaganan, di nyanaganan chinelas mo adda initial na RA. Kitikitan ni amang tapno haan nga mapukaw. Kitaan nyo da kita cellphone nyo, at digita picture mo, at dapay ta address na, at dapay phone number na nga tawagam. At tayo ka managanan amin. Naghilig tayo nga agnagan, di mo pa'y. Kasla basta tayo ka very unique, agraman amin na nanaganan. Apaya nga ta? Agtatakaw tayo. Una nga ta kita di plato ko no daduma ka no pentel pen la ikabil mo ka mapunas nya ti ikabil da Q-tex kita narigat may kataya di mat so pag naganyo apaya dagiti mamunsyon agyawid na ngamin Kadapad yung may isang plato nga nakita mo ijilikod na pakisole yung itong plato pagkatapos. At talaga, dagiti mamunsyon na urnong, nakaurnong dan.
Tatan ka panda ilaklako onse ay online pamain ay intaray nagayam piman. Kaya da tayo naghilig tayo nga agnagan. Unique lang nga ruden naganan tayo pay apay nga ta. Apay nga ta naglaing tayo nga agnagan. Amin. Dito pa'y payong ko, Father Rufo, kung napay dagiti kakadwak ta, mapanak di baryo ito nagawidak, awamutan. Apay nga ta, narigat ngamin, tiri nati mapukawan. Nya? Narigat tiri nati mapukawan. Kitaan nyo na mapanak di baryo, siyak namin kadyak nga agisop-supot, hangakas niya yung iliblibas yung ibag dagita tinunong ang papagat siya ka naka lunchbox nga iyag daw no naka-tray nga ikabilda. Ti probleman to di nagpabalon kung naganan nyo ngamin wano talyan nyo tan nga agsina umay dan to berbero kon pagparparisen de jetrino dayto iti kalubna dayto iti ay haan nga sila dayto iti kokak agap apa da di kusina di nagsabali nga barangay agpadpada da nga tupperware sabali de kalubna ta napukaw kagas di no daduma kanya tayo wan narigat diri na ti mapukawan. Daytoy ibanghelyo tayo, babae, binirbirok na ti kwartana nagsilaw. Dayay kanya daga di pastor, binirbirok na, day pinanawan na di 99, napan na binirbirok di maysa. Daytoy mga atidog nga ibanghelyo tayo, parable of the prodigal son ko na daytoy. Inururay na, day jay anak na. Kunada na barayuboy daytoy anak, gapot a ginasto na amin nga tawid na. Nya napan nakitaraken ti baboy, gapot a matay ti bisin nagsubli, ibilbilang yan di bagina nga haanen nga anak may sa akatulungan basta mangan. Ngem di jeri na di ama nga agururay adayo pay laeng sinabatnan badwan nyo sapatusan nyo singsingan nyo isubliyo di dignidad na. Kanukit kitaan tayo kung nadangar dagiti nalaing agad adal ti Biblia. No nabarayuboy di anak ta ginasto na, nabarbarayuboy di ayat day di ama. Kitaan na pukaw ta anak mo. Kaslakan niyayo. Intayon agmisa. Ay haawan Father, di makimisa tata apaya. Apan da kinuyog dagiti anak da uray high schoolan apaya. At dagamin agkid-kidnap. Di kay pala kulamon dagiti ang agkid-kidnap tamalpasdan. Kadagamin agal-ala nga van. Iso na ka sinungar nga minti mayat nga mapukawan ti anak. Kasi sigurado daytoy ama, idi pimanaw daytoy anak na amuna nga agragragsak, baruburburan na di kwarta na, sigurado nga haan nga makaturturog. Sigurado nga na-depressen ha nga makapangpangan, ayan na ta, nangruna ta inuudyan Inaudi, bunso nga rod. Napatpat na kukuha di panagayat na di ay inaudi. Isugarod nga pinalubusan na. Sigurado nga daytoy ama, haan na maganas ti mananam ti agbiag gapot adda mapukpukaw nga anak na. Kati problema ko na ditoy, di pa nagsubli, dayjay anak. Kaslakan nga tayo, ikumpira tayo, tibiyag tayo. Datayo nga kuna tayo nga nailawan nagbasol. Datayo nga kuna tayo nga maitiktiklab, maikibkibsong ti basol. Ti problema tayo, kas ano tayo nga agsubli iti ama, kas ano tayo nga agbabawi nga mapan. Ngam laglagipan tayo, no, ti ibanghelyo ti pagibasaran, no kas ano di tarigagay tayo nga agsubli, mas mapuypuyatan ti ama, mas haan nga makaturturog taur-urayan na ka. Madip-depress nga mapukaw na ka. Kitaan nyo di babae nga di perak na. Adda siya mga perak na, tas nga pulong ron ti perak na. Napukaw di maysa, mas madepress iji napukaw. Kasta mo di karnero, mas han na maiturturog di maysa napukaw. Kano kas ti attitude ti ama ko na tayo, ala given nga da tayo, agbasbasol tayo ta, managbasol tayo nga rod nga tao. Awan ti nadalos, agkaraitibkol tayo, uray kayat tayo ti agbabawi, uray kayat tayo ti agbalbali, unto no kan dagtamanen. Kaya butang tayo nga agsubli, DJ tarigagay tayo nga agsubli, nga agbabawi, damor pay nga madip-depress nga mangururay, damor pay nga mapuypuyatan, tatartarigagayan na tayo nga agsubli.
Iso nga na nabarayuboy daytoy anak. No na kuna tayo nga nabarayuboy daytoy anak, kunada nabarbarayuboy ti ayat dayjay ama. Iso nga kada tayo kakabsat, no mailawan tayo nga agkamali, no kuna tayo nga agbasol tayo, tagbasbasol tayo mat amin, di tarigagay tayo nga agsubli, urayan na tayo ti ama. Nabaybayag nga tartarigagayan na nga da tayo agsubli. Di same, uray mat kadagiti kapamilya tayo. Kadagitay kuna tayo nga, handa payla mapanunot ti agsubli kin ni Apo Diyos. Kurang paylaeng di panagrukma kin ni Apo Diyos. No nakasubli tayo iti ama, give chance mat kadagiti kakabsat tayo, han nga kasla dito inauna nga anak, anya ti inaramid na, nagpungtot. Dito inauna nga anak, nagpungtot. Taapaya, unfair, una namot bias. Napan na binusbos ta kwartam, inala natatawid nan, kahit nga awan karbangan nan niya. Ammo di anak nga inaudit ako na, uray ibilang na kon nga babaunen, uray katulong akon, awanan ti right na ammo na naalanan. Kadi di kabsat nga inauna, anya ti kunana, nagpungtot, napan na binusbos-bos, siyak, uray kalding laang mga pagjaming mi, uray bagik to titubay to mutten labas ta darikado kuna na mga dinak pa'y inikkan. Kakuna di ama, kukwam amin akukwak. Nagyang kati palasyo. Kaya kas di magkakabsat, no agtarigagay, tulungan tayo mo di kabsat tayo, no agtarigagay nga orayon ti amang agsubli, tulungan tayo, haantay nga idoron nga pumanaw. Tulungan tayo nga agsubli or no nakasubli tayo ti panangipagarup tayo di bagbagi tayo haantay nga idugsak ti daay karon nga rod no dadduma ke di kinabarayuboy ti ayat ti Dios nga agsubli tayo ken kuana di kinabarayuboy ti pammakawan na kanya tayo nabuslon ti pammakawan ken ayat na datay nga tattao ti manglimlimit nga minno dadduma. Haan nga isuna. Yung daduma ka, datay nga tattao, ti very judgmental nga, nagkamali ni kabsat tayo ka. Agin ko na, si asino nga ron isuna. Panunot tayo atao di dya, haan nga ni Apo Diyos. Datay mo ti manglimit no daduma, mangkonkontrol, ti kinamanagayat ni Apo Diyos kadagiti daduma. Isugarod nga handa makaungar, handa makasublay, oray kayat dati agbabawi, apaya datayo ti manghus-husga nga mangi dagdagal. Kahaantay ko maang agbaling nga kasla di inauna nga anak, tituladan tayo kung magkakasla di jay ama. No kas ano ti tarigagay di kabsat nga agbabawi, na barbarayuboy di arakop. Arakop tayong agsubli. No kas ano ti tarigagay tayong agbabawi gapot na ilawan tayo nga nagbasol ti ama laglagi pen tayo sigurado haanen nga makaturturog kasla kumadi ama niya haanen nga makapangpangan urayan na latan day ta nga panagsubli iso nga adayo pay laeng sinabatnan. Di pa ila nagsasao badwan yun kunana di pa ila nagsasao singsingan yun inarakop nan. Kasjay ti ayat ti ama kanya tayo. Kasjay ti urayan na nga, kasjay ti kinabarayuboy, nga ipakpakat na kanya tayo, no daddo mga rodket, datayo laang ti manglimlimit. Tay kunada nga rodket, samo la maapresyar, dayjay parable of the lost coin, wano dayjay napukaw lost sheep, dayjay napukaw a karnero, no si kati napukaw. No adda ka ija 99, wano siyam nga coin, wano may saka di anak ka kay Jessica di inuuna, haam mo, narigat mo maapresyar, ti kinabarayuboy ti ayat ti ama. Ngam no si ka di napukaw, kay inarakop na kalatta, binirok na kalatta, di ti dakdakkel nga grasya, panakari na ti ayat ti Diyos kanya tayo. Alakakabsat, datayo, kinagpaiso na ka, haantay lang nga natalyan nga kasla di pagbalunan niya, tapno hantay mapukaw no mabalbalin talyan na tayo. Nakamarka tayon.
Uray sa din no mga ala adda markana daytan uray irisenda dayta nga cutex kada kuskusan na di mat kanyayo no DJ tabom ko makani naganam niya uray katam jinagan na no makitam DJ kukwam kasla maisulek kanyam kukwak data makita am di platom nga nabayag mo sa usaran uray no sa din no ti mangitartaray ka into no makitam ka jiri nam ka kukwam amoyo DJ kasjay bagik data agbibigbeg ko na mo ni chismosa agbibigbeg inya nga kukwak data ko na naday ngam adda jiri nam nga kukwam kasjay ti ama uray umadayo ka uray pumanaw ka ammo tayo kukwan na ka na imaldit nga rod kanya tayon no adda tayo ka adanagan na nga Rufo V abaya ubog kamanggaan Santa Cruz isunak dita pa labunyag mo ko nakamalditon uray sa dinot papapanam nakamarkakan kukwa ka uray tumaray ka urayon na ka iso nga nakamarka tayo met kukwa na tayo no maiwawa ka no kas ano tarigagay mo agsubli dakdakkel ti tarigagay na marigrigatan isuna no pumanaw ka marigrigatan isuna no po sumabali ka ti dalan marigrigatan isuna no marigatan ka nga pimanaw mas marigatan isuna nga mapukaw ka apaya anak na ka nga rod isuna nga rod ti ama tayo napateg ka nga rod uray ko nam nga alaem ta karbengam nga pumanaw orayon na ka dayta ti kinamanagayat kinamanagparabor ti Dios agyaman tayo iti dayta nga ayat ti Dios agyaman tayo iti dayta nga panangipateg ti Dios agyaman tayo dayta nga panangisakit ti Dios uray managbasolak Father wen or orayon na ka uray na awan serserbikon wen or orayon na ka